ሰላም ተማሪዎች በያላችሁ በሰላማችሁ ይብዛ። የ12ኛ ክፍል ባዮሎጂ መምህራችሁ ናፖሊዮን ተስፋዬ ነኝ ከሉሲ ብሪጅ አካዳሚ። ምን ነው ዲስከስ እያደረገ የምንገኘው ቻፕተር 1 ነው ኢን ዲቴል የተማማረ የምንገኘው 1.1 1.2 3 4 5 6 ብለን ፓርት 1ን ተመልክተን ይሄው ቱዴይስ ቶፒክ ኦፍ ዲስከሽን is going to be what 1.6ን ፓርት 2 ልንመለከት ነው የተገናኘ ነው ማለት ነው። ኦኬ አሁንም as always ዲስከሽናችን በጣም ቀለል ብሎ ኢንጆይ እያደረገን እየተማማረን ነው የምንቀጥለው። ኦኬ ቱዴይስ ቶፒክ ኦፍ ዲስከሽን ስለምን ይመለከታል? we're going to be seeing about biomining ምን ማለት ነው? ስለ ሲዌጅ ትሪትመንት እንመለከታለን። ስለ ኮምፖዚሽን ምን ማለት ነው? ኮምፖዚሽን ምን ማለት ነው የሚለውን ነገር የምንመለከትበትን በጣም አጠር ያለ ኢንትሮዳክተሪ ሴሽን ነው የሚለው as always ማለት ነው። ኦኬ በጣም ተረጋግተን ተዝናንተን የምንማርበት ፕላትፎርም ነው ሉሲ ብሪጅ አካዳሚ ማለት ነው። ዶንት ወሪ ሶስት የተለያዩ ቶፒኮችን እንመለከታለን። yes about biogas ከዛ በኋላ ኮምፖዚሽን የሚለውን ቀጣይ ሴሽናችን ላይ ፓርት 3 ላይ ምን ደግሞ ቢሆንም ሜጀር ቶፒክ ኦፍ ዲስከሽን is going to be sewage treatment ከዛስ በመቀጠል ስለ ባዮማይኒንግ እንዲሁም ደግሞ የተለያዩ አይነት ምኖችን ኮምፖዚሽን just briefly የምንመለከት ይሆናል በዚህኛው ሴሽናችን ማለት ነው። እስካሁን ድረስ የነበሩትን ቪዲዮቻችንን ያልተመለከታችሁ ካላችሁ አሁኑ ሄዳችሁ እንድትመለከቱ ነው ሪኮመንድ ማድረጋችሁ። ስቴፕ ባይ ስቴፕ እያንዳንዱ ነገር ተማምረን እዚህ ጋር ስለደረስን ማለት ነው። as always ከመቀጠላችን በፊት እዚህ ጋር ምን ተቀምጦላችኋል? ፕላትፎርማችን አለ www.lucybridgeacademy.com ከተለያዩ በጣም አድቫንስድ የሆኑ ምኖችን ሾርት ኖቶችን ወይ ማጫጭር ኖቶችን ያካተተ ከ10,000 በላይ አድቫንስድ የሆኑ ኩዌስችን ባንኮች ወይ ደግሞ የጥያቄ ባንኮች ያካተተ ከዛስ 5 በላይ ቋንቋ አክሴፕት ማድረግ የሚችል የራሳችሁ የሆነ አሲስት የሚያደርጋችሁ ፐርሰናላይዝድ ኤአይ አሲስታንት ያካተተ እንዲሁም ካላችሁ ቦታው ናችሁ ያለምንም ሀሳብ ያለምንም ጭንቀት ካፌ ነኝ ቤት ነኝ ቁጭ እያልኩ ተቀምጫለሁ ዳታ አለኝ ዳታ የለኝ ወይኔ ኢንተርኔት ምንም ነገር አያስጨንቃችሁ ማለት ነው። ኦፍላይን አክሰሲቢሊቲም አንድ ላይ ኢንኮርፖሬት የተደረገበት የኢለርኒንግ ፕላትፎርም ነው። as always የቴሌግራም ቻናላችንን @lucybridgeacademy ብላችሁ ሰርች በማድረግ ጆይን እንድታደርጉ አሳስባችኋለሁ። እያንዳንዱን ቤተሰብ ጆይን ማን እንዲያደርግ ስለምንፈልግ ሀሳብና ሴታችሁን በጣም ሃይሊ ምን ስለምንፈልገው ሀሳብና ሴታችሁን ከማጋራት ነው እንዳትሉ። ኦኬ as always ማለት ነው ሀሳብና ሴታችሁን ምን አስተካክለው ነገር ካለ ምን ጨምርላችሁ ማንኛውም ነገር ካለ ፕሊዝ ሀሳባችሁን ከማጋራት ነው እንዳትሉ። የዩቲዩብ ቻናላችን ደግሞ የኛ ስራ እጅጉን አብዝቶ ስለሚረዳን ላይክ፣ ኮሜንት፣ ሰብስክራይብ ማድረጋችሁን ላልሰሙት እንድታሰሙ ሼር ላልተደረገላቸው እንድታደርጉላችሁ ያሳሰብኳችሁ። ሌትስ ዲስከስ ቱዴይስ ቶፒክ ኦፍ ዲስከሽን ኢዝ 1.6 ሄልዝ ኤንድ ዌል ቢንግ በሚለው ላይ የተማማርነው ነው የምንገኘው። this is part 2 ማለት ነው። now the first topic of discussion is going to be about biomining. so by definition ከዚህ በፊት miners right ሲባል ሰምታችሁ ታውቃላችሁ። I'm not talking about those እንጨጭ ህጻናት ማይነር አይደለም። okay you have heard about miners right? I'm not talking about this is ጩጬ ህጻናት ማለት ነው። ጨቅላ ህጻናት ማለት ነው። I'm not talking about that. okay so when you talk about mining what's the first thing that comes to your mind? the first thing that comes to your mind ምንድነው? ስለ ማይኒንግ ስናወራ there is one topic right? ትልልቅ የሆኑ ፋክተሪ ወይ ትልልቅ የሆኑ ማሽነሪዎች አምጥተን ወደ መሬት ስንቆፍር አይደለ እንዴ? ማዕድን ቁፋሮ ስታስቡት እንደዛ ነው majority of the time የምታስቡት right? that's exactly what comes to your mind. of course biomining ምን ጥያቄ ያለው? there is one thing that እዚህ ጋር incorporate የተደረገ always when you get to grade 12 level ከኔ ጋር እስከ 9ኛ ክፍል ጀምረን እስከ 12ኛ ክፍል አብረን እየሄድን ነው የምንገኘው። እያንዳንዱ ፖይንት ላይ ማነሳላችሁ ኢምፖርታንት ቶፒክ አለ all the time ማለት ነው። biomining, biology, physics, chemistry, whatever the topic of the subject is, always begin from the name. ኔሙን አንደርስታንድ ማድረግ ከቻላችሁ አሁን ዲስከስ ማድረገው ኮንሰፕት ምንም አይከብዳችሁ ማለት ነው። okay you're just going to get an A+ whatever the grade that you are aiming to get. የማትሪክ ጥያቄ አይደለም ምንም ነገር ቢመጣ even after you join university ላይም ጆይን ካረጋችሁ በኋላ ይሄንን ሜተድ የምትከተሉ ከሆነ you are going to be successful. it's not that difficult. okay always begin from the name ከስም መጀመር ነው። ምንድነው እዚህ ጋር የተቀመጠላችሁ ነገር? what does that mean? bio እና mining of course ሁለት የተለያዩ ቃላቶች አሉት አይደለ? the first one is what? bio right? ሁለተኛው ደግሞ ምንድነው? mining አይደል እንዴ? so bio እና mining by definition ማዕድን ቁፋሮ ማለት ነው። ምንም ታምር የለውም። መሬታችን ውስጥ ምንድነው ያለው? as you go down the earth crust mantle core እያላችሁ እነዛን ሶስት ሌየሮች እየቆፈራችሁ በገባችሁ ቁጥር you're going to get a whole lot of what? a whole lot of different fossil fuels or different minerals አይደል? ማዕድን የምንቆፍረው ሚነራል ፍለጋ ነው። ኮፐር በሉት ሜርኩሪ በሉት ዳይመንድ በሉት whatever it is ማለት ነው። ወደታች የምንቆፍርበት ሰዓት ያንን ፕሮሰስ ምን እንለዋለን? ማይኒንግ እንለዋለን። by definition ማይኒንግን ለማካሄድ በጣም ሶፊስቲኬትድ የሆኑ ማሽነሪዎች ያስፈልጋሉ። እውቀት ያላቸው የሰው ኃይልም ያስፈልጋቸዋል። አሁን እዚህ ጋር የምንመለከተው ምንድነው? by definition whenever you have a term called bio ምን ማለት ነው? ላይፍ ማለት ነው። so from this I understand that mining by definition ህይወት ባላቸው ነገሮች የሚካሄድበትን process we call it a biomining ማለት ነው። okay whenever microorganisms are actually involved to help extract አይደል ምን ማለት ነው? ኤክስትራክት ማድረግ ወይ ደግሞ ማዕድን ማውጣት ማለት ነው። ኤክስትራክት ማድረግ ነው to extract the minerals out of the
earth እንደማለት ነው። okay that is the definition. Biomining uses what microorganism ምክንያቱም ስሙ ላይ አለ bio የትኛው አስፔክት ነው ታዲያ ባዮሎጂካል ያደረገው ባዮሎጂካል እኮ ያለው ህይወት ያላቸው ነገሮች ኢንቮልቭ ስላደረጉበት which are the microorganisms which are used to what to extract the metals. That's simple as that እኮ the earth contains significantly large amount of what minerals or metals. so እነዛ ነገሮች ለማውጣት ምን እንጠቀማለን ማሽነሪ ነው እንዴ ምን እንጠቀመው ማሽነሪ ምን እንጠቀም ከሆነ that's factorial mining ወይ ደግሞ factory related mining ነው if we are actually using or if a certain living organism is actually extracting the mineral out of the planet earth then we call that process biomining ብለን እንጠራዋለን ማለት ነው a very good example is going to be shown in the next slide እዚህ ጋር የምትመለከቱት ስላይድ ነው ማለት ነው okay this is really interesting for you ማለት ነው so this is a very common የሆነ ምንድነው ባክቴሪያ ነው okay it's a very common bacteria so እዚህ ጋር ስሙ አለላችሁ Thiobacillus ferrooxidans ይባላል okay I can even write it for you Thiobacillus ferrooxidans okay ferrooxidans የተባለ ምንድነው ባክቴሪያ ነው ማለት ነው so this is an interesting bacteria by the way በጣም ኢንትረስቲንግ ከሆኑ ባክቴሪያዎች መካከል ማለት ስታዩት እዚህ ጋር በጣም ማይክሮስኮፒካል it looks gorgeous right yes of course እዚህ ጋር የምትመለከቱት ምንድነው what do you think it is ስለምንድን ነው እያወራን ያለነው of course it is going to be related with the topic of biomining ከየትም የመጣ ነገር አይደለም so what do you think is this to your surprise this is a copper rock so የኮፐር ድንጋይ okay this is a copper rock so ቀደም ያለ ነበር now we are not actually using what factorial related ወይ ደግሞ ከፋክተሪ ጋር related የሆኑ ማሽነሪዎችን አይደለም እየተጠቀመን የምንገኘው right we are actually using or ደግሞ ምንድነው living organisms ልክ እዚህ ጋር የምትመለከቷቸው በአይን ሊታዩ የማይችሉ ማይክሮ ኦርጋኒዝሞች የተለያዩ ምኖችን ማይ ሊደረጉ የሚችሉት ሜታሎችን ወይ ደግሞ ሚነራሎችን ኤክስትራክት በመናረግበት ሰዓት የምንጠቀምበትን ፕሮሰስ ነው ባዮማይኒንግ ያለው so by definition ይሄ ፒክቸር የመጣበት ትልቁ ሪዝን እዚህ ጋር የምትመለከቱት Thiobacillus ferrooxidans የተባለው ባክቴሪያ የት ነው ብዙ ጊዜ የሚኖረው it lives on the surface of the rock እዚህ የምትመለከቱት ድንጋይ ላይ ሰርፌሱ ላይ ነው የሚኖረው okay it lives on the surface of the rock ከዛስ ምን ያደርጋል because it needs energy በራሳቸው ይሄ ለእናንተ ነገሩ more complex ሊሆን ይችላል እነዚህ አይነት ባክቴሪያዎች by definition ምን ብለን እንጠራቸዋለን ኪሞሊቶትሮፍ ተብሎ ይታወቃሉ okay do not worry about the name I'm not even going to write it እዚህ ጋር ራሱ አጽፍላችሁ ምክንያቱም if you intend to join the field of medicine or the field of more than what biology incline የምታደርጉ ከሆነ in detail ስለምትመለከቱ ማለት ነው this kind of bacteria are actually called chemolithotrophs እነዚህ ምን ማለት ናቸው ኢነርጂያቸውን የሚያገኙት ምን በማድረግ ነው እዚህ ጋር በምትመለከቷቸው inorganic okay I'm not saying organic remember this is inorganic of course by definition whenever you have this ionic compoundዎችን organic እና inorganic የምትለዩበትን መንገድ መቼም ለእናንተ አልነግራችሁም right you guys are grade 12 students you're supposed to know this by definition okay by definition you're supposed to know this so an organic compound is something that has carbon in it እዚህ ጋር የምትመለከቱት ነገር ካርበን አለው እንዴ it does not have so by definition it is inorganic የሆነ ሞለኪውል ነው ማለት ነው so ማይክሮኦርጋኒዝሞች ሆነው ኢነርጂያቸውን ከኢንኦርጋኒክ ሞለኪውሎች ኦክሲዳይዝ በማድረግ የሚያገኙ ከሆነ we call them chemolithotrophs okay that's the definition of a chemolithotroph a chemolithotroph is an organism which gets its energy from what from an inorganic ከሆነ molecule oxidize በማድረግ ማለት ነው an inorganic molecule gets oxidized to provide energy for whom to provide energy for this kind of bacteria ማለት ነው okay that is the definition of a chemolithotroph so ምን ያደርጋሉ ማለት ነው እነዚህ ባክቴሪያዎች ኢነርጂያቸውን ለማግኘት ሲሉ ምን ያደርጋሉ ይሄንን ድንጋይ እዚህ ጋር የምትመለከቱትን rock oxidize ያደርጉታል ማለት ነው okay this is the process of oxidation so ኦክሲዳይዝ በሚያደርጉበት ሰዓት ምን ያስፈልጋቸዋል of course ዝም ብለው ኦክሲዳይዝ አድርግ ስላሉ ድንጋይ ኦክሲዳይዝ አያደርግም አይደል they're going to release what የተለያዩ ኤንዛይሞችን የተለያዩ አሲዶችን ምን ያደርጋሉ ማለት ነው they're going to release acids plus what ኤንዛይሞችን okay they're going to release አሲድ እና ኤንዛይሞችን ሪሊዝ በሚያደርጉበት ሰዓት ምን አፕን ያደርጋል ድንጋዩ ላይ ያለው ኮፐር መማማት ይጀምራል ማለት ነው በሚማማበት ሰዓት ወዴት ይወርዳል ልክ ሲማማ ማይነሮች ወይ ደግሞ ማዕድን ቆፋሪዎች በቀላሉ ውሃ ውስጥ እንዲገኝ ያስችለዋል ማለት ነው ኦኬ ውሃን ሰርች በሚያደርጉበት ሰዓት usually ምንድነው usually እንደ ቤኒሻንጉል ጉሙዝ አካባቢ ወርቅ ሲነጠር አይታችሁ ታውቃላችሁ similar to that process the copper which is actually coming from what እዚህ ጋር Thiobacillus ferrooxidans ብለን የጠራነው ባክቴሪያ ለራሱ ህይወት ሲል ነው okay he's not doing it for the sake of us እኛን ለመጥቀም ወይ ደግሞ እኛ የብር አምባር የብር ሀብል እንድናረግ አይደለም okay no way that's not the point of it doing it this is survival okay by definition survive ለማድረግ ምን ብያችኋለሁ they are chemolithotrophs okay if you want me to write it okay if you want me to write it we can even use the white screen for this ምን አልኳችሁ Thiobacillus እንደነ Thiobacillus የመሳሰሉ ባክቴሪያዎች ምንድናቸው by definition whenever you talk about this kind of bacteria they are chemolithotrophs ናቸው
ኦኬ ኪሞሊቶትሮፍስ ብለን እንጠራቸዋለን። ምንድነው የሚያደርጉት? እዚህ ጋር ኢንኦርጋኒክ የሆነ አይን አለ። ሶ ይሄንን ኢንኦርጋኒክ የሆነ አይን ምን ያደርጉታል? ኦክሲዳይዝ ያደርጉታል ማለት ነው። ኦኬ they oxidize እዚህ ጋር የምትመለከቱትን ኢንኦርጋኒክ አይን፣ ይሄ ኢንኦርጋኒክ አይን ልክ ኦክሲዳይዝ በሚደረግበት ሰዓት ምን ይሰጣል? it provides some with energy ኦኬ ኢነርጂ ስለሚሰጣቸው ማለት ነው። this is survival by the way ኢነርጂያቸውን ሊያገኙ የሚችሉት በዚህ መንገድ ብቻ ስለሆነ ማለት ነው። እዚህ ጋር የምትመለከቷቸው ኪሞሊቶትሮፎች by definition are organisms which get their energy from oxidizing inorganic የሆኑ ሞለኪውሎች። ኢንኦርጋኒክ ሞለኪውል ኤግዛምፕል ስጡኝ ብላችሁ እዚህ ጋር ምን አለ? ኮፐር ማለት ነው። ኦኬ ያው ኮፐር that's it. That's a simple definition by the way. You guys provided with what? በኮፐር ፕሮቫይድ ታደርጉታላችሁ ማለት ነው። ኦኬ there is the copper. ኮፐር ምን ይሆናል? ኦክሲዳይዝ ይደረጋል። ልክ ኦክሲዳይዝ ሲደረግ ምን ይሰጣቸዋል? ኢነርጂ ለማን? ለታዮባሲለስ ማለት ነው። as simple as that. That's a simple definition of a what? Of a biominer ማለት ነው። biominer. Bio is life. Mining is what? Extraction. Whenever you use a microorganism to extract a molecule out of the surface of the earth or out of the planet Earth, we call that biomining ማለት ነው። Okay? This is an important topic of discussion ማለት ነው። Okay? An important topic of what? Discussion ማለት ነው። So, ይህንን ካለን በኋላ ደግሞ እንቀጥል። ማጆሪቲ ኦፍ ዘ ታይም በጣም አድቫንስድ በሆነ ቴክኒክ አድቫንስድ የሆኑ ማቴሪያሎችን ተጠቅመን ሞስት ኦፍ ዘ ታይም ማይን የምናደርጋቸው ማቴሪያሎች ቢኖሩ ምንድን ነው? ሞስት ኮመንሊ ኦፍ ኮርስ ዴር ኢዝ ኮፐር፣ ምንም ጥያቄ የሌለው ነገር ነው። ኦኬ CO2 ፕላስ ኦፍ ኮርስ ዴር ኢዝ ከዛስ ጎልድ አለ፣ then you have zinc ከዛስ ዩራኒየም አለ ማለት ነው። ኦኬ these are the kind of materials that you can use ማይክሮ ኦርጋኒዝሞችን ተጠቅመን ኤክስትራክት ማድረግ የምንችላቸው ምኖች ናቸው? ሜታሎች ናቸው ማለት ነው። whenever you use a living organism, specifically microorganism, to extract a metal out of the planet Earth, by definition, we call that process biomining. Okay? Do not forget about this. Now, composting, by definition, you have heard about this million times. So, ስለዚህ ዲስከሽን በምናወራበት ሰዓት ኦፍ ኮርስ እዚህኛው ቶፒክ ላይ ብቻ አይደለም የምንመለከተው፣ ቀጣይ የሚመጣው ሴሽናችን ላይ ፓርት 3 ላይ የምንገናኝ ይሆናል። ኦኬ ኮምፖስቲንግ ምን ማለት ነው ወይም ኮምፖስት ምንድን ነው የሚለው ነገር ኢን ዲቴል የምንመለከትበት ማለት ነው። ኦኬ ሶ ፎር ዲስ እስቲ እንደገና ደግሞ ምን እናድርግ? ኦኬ ባይ ዴፊኒሽን ሌትስ ጎ ቱ አወር ዋይት ቦርድ። ኦኬ ቬሪ ጉድ ናው by definition you can classify right ቅድም እንዳልኳችሁ ኦርጋኒክ ሞለኪውሎች ወይ ሞለኪውሎችን በትልቅ ጎራዎች ተከፋፍላችኋላችሁ ኦርጋኒክ and inorganic majority of the time significantly በቁጥር የሚበልጡት እነማን ናቸው? ኦርጋኒክ ሞለኪውሎች በቁጥር ኢንኦርጋኒኮችን ይበልጣሉ አይደል? of course so organic molecules እዚህ ጋር አሉ ማለት ነው። so by definition organic molecule okay organic molecules right you have organic molecules okay very good so now the organic molecules by definition እኛም organic molecule right we are organic because we contain carbon አይደል? ዲኤንኤ ቤዝ ፔራችን ከየት የመጣ መስላችኋል? ዋናው እኮ የኛ ዲኤንኤ ፊንገር ፕሪንታችን አይደል? the main machinery ያለው እሱ ነው protein making right in order to make a protein you're going to need a DNA right you're going to have to have a genetic material ያ genetic material እኮ የተሰራው ከየት እነዛ ቤዞች አይደል? ፒሪሚዲን ብለን የከፋፈልናቸው እነዛ ቤዝ ፔሮች ይዘን ስለመጣን እነዛ ደግሞ ምን ካርበን አላቸው አይደል? so what happens እኛ ልክ the moment we die ወይ ደግሞ አንድ ኦርጋኒክ ሞለኪውል በሚሞትበት ሰዓት ምንድነው happen የሚያደርገው? በጣም ቀላል ነው አይደል? እኛ ሞተን ኦፍ ኮርስ እንደዚሁ እንዳለ እንቀጥላለን እንዴ? then after a week after a month ከ6 ወር ከ7 ከ8 9 10 ወር በኋላ ኮምፕሊት እናደርጋለን ዲኮምፖዝ እናደርጋለን ማለት ነው right ምን እናደርጋለን? እንፈርሳለን ማለት ነው። ማን ነው የሚያፈርሰን ታዲያ? of course they are going to be microorganisms ይሄን ፕሮሰስ ነው ማለት ነው የምንመለከተው። ኦርጋኒክ ሞለኪውሎች በሚፈርሱበት ወይ ደግሞ ዲግሬድ በሚያደርጉበት መንገድ ላይ ዲፔንድ አድርገን በሁለት የተለያዩ መንገዶች ልናወራ እንችላለን። ኦኬ if there is a presence of what ትልቁን ሚና የሚጫወተው ኦክሲጅን ኦኬ if there is oxygen እዚህ ጋር እንጻፈውና there are two main ways ማለት ነው the one on the right the one on the left ማለት ነው። ኦክሲጅን ምን የሚሆን ከሆነ present የሚሆን ከሆነ ብለን አስቀምጥ። ኦኬ ኦክሲጅን present የሚሆን ከሆነ ያ ማለት እነዛ ኦርጋኒክ ሞለኪውሎች ዲግሬድ በሚደረጉበት ሰዓት ኦክሲጅን present የሚሆን ከሆነ we call that process ምን aerobic ነው አይደል? ኦክሲጅን ካለ of course by definition ምን ብለን እንጠራዋለን? aerobic ነው አይደል? aerobic respiration anaerobic ማለት ነው of course lactic acid produce የምናደርግበት መንገድ fermentation most of the time is anaerobic። እዚህኛው ሳይድ ደግሞ ምን አለ? this is completely what absent okay እዚህ ጋር ደግሞ absent ብለን እናስቀምጠው okay this is absent by definition ማለት oxygen is completely absent we call this process anaerobic አይደል እንዴ? anaerobic by definition ምክንያቱም an ማለት አፍራሽ ነው right asexual anaerobic asexual sexual ማለት ሁለት ጋር የተለያዩ ጋሜቶች ፊሜል እና ሜል ጋሜቶች አንድ ላይ የሚመጡበት ሰዓት ዛይጎት ፎርም ያደርጋሉ we call that process asexual reproduction asexual ስታደርጉት ግን ማለት አፍራሽ ነው right that's as simple as that so similar to this oxygen present ከሆነ we call that aerobic ማለት ነው oxygen present ማይሆን ከሆነ ደግሞ we call it anaerobic so if composition ስናወራ ማለት ነው when you talk about organic molecules if oxygen is present at the time of degradation okay ያንን ሞለኪል ያን ኦርጋኒክ ሞለኪል ለመሰባበር ኦክሲጅንን የተጠቀምን ከሆነ or if there is oxygen present ማለት in the process we call that
composting ብለን እንጠራዋለን ማለት ነው። ኦኬ composting ተብሎ ይጠራል ማለት ነው። Now by definition on the other side ደግሞ when the organic molecule is actually breaking down and oxygen is absent, oxygen is not present, then that is the process of ቀጣይ ዲስከሽናችን ላይ የምንመለከተው ባዮጋዝ ብለን የምንጠራው ማለት ነው። ኦኬ ባዮጋዝ ብለን የምንጠራው ማለት ነው። do not worry about this ስለ ባዮጋዝ ኢን ዲቴል እንመለከታለን በሚመጣው ሴሽኖቻችን ላይ። ስለ ኮምፖስቲንግም ስናወራ ሶስት የተለያዩ ኮምፖስት ታይፖች አሉ። ኦኬ by definition end result humusን ፕሮዲዩስ ለማድረግ ነው። but when you talk about composting there is the active compost ምንለው አለ። ከዛ በኋላ mature compost አለ። ከmature compost ቀጥሎ ደግሞ then comes the humus ማለት ነው። what I want you to understand, this is very very important. Okay, the main molecule is oxygen. If oxygen is present then the process is aerobic ብለን ነው የምንጠራው. When an organic molecule breaks down in the process, in the presence of an oxygen, we call that composting ተብሎ ይታወቃል። If an organic molecule breaks down in the complete absence of oxygen, by definition we call that process what? Biogas formation ብለን እንጠራዋለን ማለት ነው። ምክንያቱም ኢንድ ሪዛልቱ ምን ስለሆነ አኔሮቢክ ስለሆነ ኢንድ ሪዛልቱ ምንድን ነው? ሚቴን አለ እንዴ? ሚቴን by definition እኮ ባዮጋዝ እኮ 60% ሚቴን ነው፣ 40% ካርቦን ዳይኦክሳይድ ነው። right? Simple as that, by the way. We'll talk about this. አራት የተለያዩ ፕሮሰሶች አሉት ኢን ዲቴል በሚመጣው ሴሽናችን ላይ የምንማማር ይሆናል ማለት ነው። ኦኬ do not forget this is a very important የሆነ ምንድነው ማለት ነው? ኢምፖርታንት የሆነ ስላይድ ነው ማለት ነው። ኦኬ do not forget about this. Now whenever you talk about composting በተለያየ አይነት መንገድ ሀፕል ሊያደርግ ይችላል። ኦኬ of course ኦርጋኒክ ሞለኪውሎችን ስናወራ ብዙ ጊዜ ስለ ፕላንቶች በተለይ ስናወራ ደግሞ ምን ቅጠሎቻቸው ሲረግፉ ግንዶቻቸው ቾፕ በሚያደርጉበት ሰዓት አይደለ ጋርደን ክሊፕስ ማለት ያ ነው። ምን ቅጠሎች ወይ ቅርንጫፎች በሚሰበሩበት ሰዓት አፈር ላይ ያልፋሉ። ከዛ አፈር ላይ ካረፉ በኋላ የተለያዩ ማይክሮ ኦርጋኒዝሞች ምን ያደርጉባቸዋል? let it be fungi, let it be bacteria ሊሆን ይችላል። ምን ያደርጋሉ? አክት ያደርጉባቸዋል ማለት ነው። just like I told you whenever you talk about composting, okay, do not forget about this. ስለ ብስባሽ በምናወራበት ሰዓት it is always what oxygen dependent የሆነ ፕሮሰስ ነው። okay, in the presence of oxygen occur የሚያደርገው ኦርጋኒክ ሞለኪውሎችን ልክ እዚህ ጋር የምትመለከቷቸው what this is an end product of humus. okay, whenever you talk about composting ኢንዲ ፕሮዳክቱ ምንድነው? ሂውመስ ነው ብያቸዋለሁ። ሶስት የተለያዩ ኮምፖስት ታይፖች አሉ። do not worry about those. but by definition organic wasteዎች ምን ለምሳሌ ፉድ ሊሆን ይችላል, human beings or any kind of what carbon containing molecule which is actually organic molecule in the presence of oxygen degrade የሚያደርግ ከሆነ we call that process composting. Is that difficult to understand? No. Am I clear? I really hope so. Okay, I really hope so. So remember that ማለት ነው. Now majority of the time there is one thing that people get confused about this. so ብዙ ጊዜ ስለ ብስባሽ ሲወራ ወይ ስለ አዛባ ማለት ይችላልላችሁ most of the time ማለት ነው። እኮ ነገሮች በሚበሰብሱበት ሰዓት ሰዎች ፈርቲላይዘር የሚሆን ይመስላቸዋል። if that the case, that's the main question that we are going to be talking about. So there is one thing that we have to composting ማለት does not equal what fertilizer ማለት አይደለም። okay, two of them are really different. So what I want you to understand is compost ማለት fertilizer ማለት አይደለም። okay, it is not. እዚህ ጋር equal ሳይኖ break እናደርገዋለን ማለት ነው። it does not mean. that is the first thing that I want you to understand. compost doesn't equal fertilizer. ሁለቱ በጣም የተለያየ ሜካኒዝም ኦፍ አክሽን ስላላቸው yes of course ልክ ናችሁ። yes ወይሉ ምን ቆይ ተረጋጋና ፖሊ ምን ለማለት ፈልገህ ነው ታዲያ? ብስባሽ እኮ የአፈሩን ኳሊቲ ይጨምራል። ስለዚህ የአፈሩን ኳሊቲ ከጨመረ ደግሞ by definition ምን ማለት ነው? fertilizer ነው አይደለም። okay, no at all ማለት በጣም ሊሆን አይችልም። composting by definition የሶይልን ኳሊቲ ይጨምራል እንጂ ፈርቲላይዘር ወይም ደግሞ የአፈር ማዳበሪያን የሚተካ ነገር ግን አይደለም። okay, it cannot do that, absolutely not. እስቲ አንድ common example ላሳያችሁ እዚህ ጋር። now you have a sponge here እዚህ ጋር. so what is the main characteristics of a sponge? sponge ስታስቡ ምንድነው መጀመሪያ ነገር የሚመጣላችሁ ነገር? the first thing ማለት ነው of course ለማጽዳት ልንጠቀመው እንችላለን። ከዛ ቀጥሎ ደግሞ ምን ውሃ የመቋጠር ኳሊቲ አለው አይደል? ውሃ የመቋጠር ብቃት አለው ማለት ነው by definition ማለት ነው። so እስቲ ይሄን ነገር ፕላንት ነው ብለን እንውሰድ። እዚህ ጋር የተቀመጠው ይሄ ስፖንጅ ልክ እንደ ፕላንት ውሰዱት። okay, so ፕላንቱ ስፖንጅ ነው ብላችሁ ሜታፎሪካሊ እንድታስቡ ማለት ነው። so by definition ፕላንቱ ለመኖር ውሃ ብቻ ነው እንደሚያስፈልገው። imagine እንግዲህ ስፖንጅ by definition has a really good quality of what retaining water. ውሃ የመያዝ ትልቅ ብቃት አለው አይደለ? ፕላንቱ እንደ ስፖንጅ አይነት ባህሪ ወይ ነው አፈሩ እንደ ስፖንጅ አይነት ባህሪ ካለው ለፕላንቱ የሚያስፈልገው ውሃ ብቻ ነው እንዴ? that's exactly what I'm trying to tell you. okay, እንዳልኳችሁ let's reiterate ነገር ሪስቴት እናድርገው ይሄን ስቴትመንት። so ፕላንት ለማደግ ምን ያስፈልገዋል? አፈር ያስፈልገዋል። ያ አፈር ደግሞ by definition ውሃ ስለቋጠረ ብቻ አይደለም አይደል እንዴ? ምን ያስፈልገዋል? necessary የሆነ ኒውትሪየንት right? of course መመገብ አለበት እኮ ፕላንት right? it needs a nutrient. የተለያዩ ኒውትሪየንቶች ያስፈልጉታል። so ኒውትሪየንቶች ያስፈልጉም እንዴ? እነማን ናቸው ለዘራ ኒውትሪየንቶች? for example most commonly what ናይትሮጅን፣ ከዛስ ፎስፈረስ፣ ከዛስ ፖታሲየም የመሳሰሉት እንደነዚህ አይነት ኒውትሪየንቶች ከየት ነው ታዲያ የሚመጡት? መቼም ውሃ ሊሆን አይችልም። ውሃ is a simple molecular formula. ሁለት የተለያዩ ምን ሃይድሮጅን ሞለኪውሎች አንድ ላይ በሚመጡበት ሰዓት we call that what water.
right? So ስለምን ነበር እያወራን ያለ ነው ማለት ነው? By definition, whenever you talk about what? Whenever you talk about the planቱን ምን ያስፈልገዋል ተባባልን? አፈር ያስፈልገዋል አይደለ? ያ አፈር ደግሞ by definition ውሃ ብቻ የሚይዝ ከሆነ እንዴት አድርገው ነው ፕላንት ግሮ የሚያደርገው? Of course እናንተ ውሃ በመጠጣት ብቻ ግሮ ታደርጋላችሁ ነው ታደርጋላችሁ ነው። የዛሬ 10 5 6 7 8 9 10 ዓመታት አካባቢ ስታርጉ ውሃ ብቻ ይጠጣችሁ አይደለም ለማስሄድ ድረሳችሁት። Of course you were drinking what? Not only water, you're also eating food. You need a nutrient. ያን nutrient ከየት ያገኘዋል? Aha, you get it from a fertilizer ማለት ነው። By definition, compositionናቸው significantly ስለሚለያይ compositionናቸው significantly ስለሚለያይ fertilizers significantly have large or abundant amount of what? Nitrogen content, not only that phosphorus content, not only that potassium content, NPK. እነዚህ ሶስቱ አንድ ላይ ያካተተ ስለሆነ by definition composition is not or composting is not fertilizer ማለት ነው okay be aware of that just like I told you በሶስት ትልቅ ጎራዎች ይከፈላሉ whenever you have an oxygen involved in the breaking down of an organic molecule we call that process composting ብለን እንጠራዋለን if oxygen is not present by definition then that process becomes what biogas formation ቀጣይ ዲስከሽናችን ላይ የምንመለከተው ነገር ነው የሚሆነው ማለት ነው okay do not worry about this የተለያዩ አይነት ባክቴሪያዎች አሉ actinomycetes are the most common one okay breaking organic molecule into carbon dioxide ወደ መሳሰሉ በጣም ወደ ተለያዩ ምኖች ይቀይሯቸዋል ማለት ነው ሰብስታንሶች more simplified ወደሆኑ ሰብስታንሶች more breakdown ማድረግ ወደሚችሉ ሰብስታንሶች ይቀይሯቸዋል ማለት ነው የሶይሉን ኳሊቲ ያሳድጋል ምንም ጥርጥር የለው ነገር ነው in terms of soil quality በማሳደግ ደረጃ ግን ስትመለከቱ እዚህ ጋር ስፖንጅ ትልቁ ኳሊቲው ውሃ መያዝ ነው አፈር ውሃ ስለያዘ ብቻ ፕላንት ያሳድጋል ማለት አይደለም ኦኬ it needs additional ምን ልክ እዚህ ጋር እንደተቀመጠው it needs an additional what nutrient ማለት ነው ማን ነው ፕሮቫይድ የሚያደርገው ይሄንን nutrient by definition a fertilizer actually provides it okay a fertilizer actually provides it ማለት ነው now majority of the time በዚህ ሀገር ላይ of course የተለያዩ ቦታዎች ላይ ማለት ነው ትልልቅ ዛፎች ወይ ደግሞ as a country as a city ምን ሲደረግ የተለያዩ waste manage ለማድረግ ሲፈለግ or ደግሞ in terms of tree growing የሆነ ካምፔኖች በሚኖሩበት ሰዓት you use what you're definitely going to use the process of municipal composting ብለን የምንጠራውን ልክ እዚህ ጋር እንደምትመለከቱ ማለት ነው significantly large የሆኑ in terms of what the process now የተለያዩ ማሽነሪዎችን የተለያዩ ፋክተሪዎችን involve ያደረገ process ይሆናል ማለት ነው okay by definition ማለት ነው do not forget about this depending upon what the way organic molecules are going to be degraded or decomposed you can classify them into two aerobic or anaerobic ማለት ኦክሲጅን የለም ኦክሲጅን ከሌለ that's a discussion for biofuels በሚለው ቃል ዲስከሽናችን ላይ የምንመለከተው ነገር ነው የሚሆነው okay that is a biogas formation if there is oxygen present then by definition organic molecules in the presence of oxygen divide በሚያደርጉበት ሰዓት then we call that process composting ብለን እንጠራዋለን ማለት ነው okay do not forget about this now an important topic of discussion where 60% of the total surface of the earth is covered by water እንደዛ ነው የሚባለው አይደል አካላችንም እንደዛ ነው 60% ያህል በውሃ የተከፈለ ነው አይደል በውሃ ምን ያለ ነው ማለት ነው የተዋቀረ ነው ማለት more than 70% of what our entire body ማለት ነው could you imagine አካላችን ውስጥ circulate የሚያደርገው surface areaችን 70% is water ያ ውሃ ከየት ይመጣ ይመስላችኋል of course ይሄን ስላችሁ ደግሞ የተለያየ አይነት ሜካኒዝም አለ አይደል through the process of rain ሊሆን ይችላል or rain ከሪቨር ልናገኘው እንችላለን ከዛ evaporate አድርገው ተመልሰው ሚዛን የተለያየ አይነት ሳይክሎች አሉ we'll talk about those cycles in another lecture ማለት ነው okay but in general ቧንቧዎች ውስጥ የሚገኘው ውሃ ከየት ይመጣ ይመስላችሁ where do you think you guys actually find that of course that's a simple በጣም ቀላል ነው ጥያቄ ነው right የጠይቋችሁ ያለው ከየት ይመጣ ይመስላችኋል take 5-10 minutes እስቲ ዝም ብላችሁ አሰላስሉትና then get back to me where do you think you guys are going to get that specific water ልክ ጠዋት ተነስታችሁ ከአልጋችሁ ላይ ከተነሳችሁ በኋላ ኦር ደግሞ ፊታችሁ ለመታጠብ ኦር ጥርሳችሁ ለመቦረሽ ምግብ ለማብሰል whatever it is ሻወር ለመውሰድ የምትጠቀሙት ውሃ ከየት ይመጣ ይመስላችኋል of course it comes from the sewage አይደል ምን ጥያቄ ያለው sewage the sewage system የተለያዩ ኮመኖች ናቸው ከሪቨር ምን አድርገው የመጡ የተለያዩ ቱቦዎችን ተጠቅመን ወደ ያንኑ ቤታችን ውስጥ የሚገባው of course የተለያዩ የውሃ ማስተላለፊያ ቱቦዎች ነው ወይ ደግሞ by definition we call them sewage እኛ ሀገር ላይ I don't know the exact term of a sewage okay ውሃ ማስተላለፊያ ቱቦዎችን ተጠቅመን ነው በያንኑ ቤት ውስጥ እኮ እየገባ ያለው now whenever you talk about that እኛ ሀገር ላይ ደግሞ especially ደግሞ in the developing countries not in the developed ones ግን developing country ላይ የዌስት ማኔጅመንታችን ምን ይመስላል ቤታችን ውስጥ significantly ምን ይበዛል ቆሻሻ ይበዛል let's say በዓል አካባቢ ነው በጣም የተለያዩ ምኖች ቆሻሾች ይበዛሉ የበጋዛ ሊሆን ይችላል ኦር ደግሞ ቆዳ የመሳሰሉት የሽንኩርት ልጣጭ የቲማቲም ልጣጭ ብላ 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 የመሳሰሉት ቆሻሾች የሚበዙበት ቲፒካል ኤግዛምፕል ስጣችሁ አሁንም ደግሞ ምን እያለ ስለሆነ የበዓል ጊዜ እየቀረበ ስለሆነ ማለት ነው so when that happens ምንድነው የምናደርገው majority of every household inside our country በጣም ትልቅ shift ትልቅ change እየመጣ ነው ግን by definition ምን እናደርጋለን እንወስድና ሆይ በለው ሪቨር ላይ አይደል እንዴ ከዛስ ያ ሪቨር ደግሞ በቱቦ በሲዌጅ ሲስተማችን የት ይመጣል ማለት ነው we consume it
Welcome to the discussion of what sewage treatment ማለት ነው። so ይሄንን wasted የሆነ water treat ማድረግ የለብንም እንዴ? by definition don't we have to treat it? It removes what harmful substances and microbes before releasing water into rivers or streams. don't we have to ምን ጥያቄ አለው? we have to treat it. treat ካልተደረገማ አንድም ሰው ላይ ኖር ነው በዚህ አይነት right? that should not happen. It's supposed to be treated. የተለያዩ በጣም advanced የሆኑ ትሪትመንት ምን ሜካኒዝሞችን ካለፈ በኋላ ነው ምን ጋር የሚደርሰው? እኛ ጋር የሚደርሰው ማለት ነው። it has to be treated ማለት ነው። especially ደግሞ in our country where there are a lot of what fecal matter አይደል እንዴ? የተለያዩ ምን የጽድጃ በጣም ብዙ አይነት ማለት ነው። in terms of different types of what wasted materials are going to be released into the water, which is terrible by the way, extremely terrible ማለት ነው. okay so by definition መደረግ አለበት ትሪት መደረግ አለበት ማለት ነው። so okay let's say የውሃ ቁጥጥር ባለስልጣን እንዴት ነው ታዲያ ከወንዞቻችን ከኩሬዎቻችን የሚመጣውን ውሃ እንዴት አድርጎ ነው ትሪት የሚያደርገው የሚል ሌላ ጥያቄ ይመጣል ማለት ነው አይደል እንዴ? ትሪት መደረግ አለበት ተባለ። okay that's very good, it has to be treated ምክንያቱም የሚመጣው health consequence እንኳን ለኛ አይነት developing country አይደለም ለdeveloped countries እንኳን በጣም significantly difficult ነው right? I just told you በፊት መድኃኒት ከመፈብረኩ ከመመረቱ በፊት the number one cause of death is infectious disease። አሁን ላይ እንደቀልድ ማለት ነው ማንኛውም ኢንፌክሽስ ዲዚዝ ሲኖር አንቲባዮቲክ እንደምንጽፍበት ታይም አልነበረም። it was really difficult. World War 1 እና World War 2 combined ከገደሉት የሰው መጠን በላይ ኢንፌክሽስ ዲዚዝ ገድሏል። so could you imagine that how devastating it was ማለት ነው before the discovery of what antibiotics. so by definition ምን መደረግ አለበት? ትሪት መደረግ አለበት። then how is it going to get treated ነው ጥያቄ። okay how is it going to get treated? there is one concept that I want to discuss with you. እዚህ ጋር እንደተቀመጠላችሁ ቁጥር አለ biochemical oxygen demand ወይ ደግሞ BOD የሚባል ቁጥር ማለት ነው። okay BOD so by definition ማለት ነው biochemical oxygen demand ማለት ነው። so always as always man any kind of discussion በምናደርግበት ሰዓት please begin from the term. okay it is as simple as that, begin from the term። እዚህ ጋር እንዴት የምትመለከቱት ሶስት የተለያዩ የቃላት ጥምር ነው አይደለ? okay let's begin from the last one። እስቲ ሁሌ ከመጀመሪያ ነው የምንጀምረው። እስቲ አሁን ደግሞ ከኋላ እንጀምር። ምንድነው ጥቅሙ የሚለውን እንረዳለን። okay demand አለ እዚህ ጋር የሆነ የሚጠየቅ ነገር አለ ማለት ነው። okay that's the first thing I understand ከዚህ term biochemical oxygen demand አይደል? very good no problem። demand የሚጠየቅ ነገር አለ። demand ማለት መጠየቅ ነው፣ supply መስጠት ነው። demand መጠየቅ supply መስጠት። okay እዚህ ጋር ኦክሲጅን አለ። ኦክሲጅን ዲማንድ ኦክሲጅንን ዲማንድ የሚያደርግ ፕሮሰስ አለ ማለት ነው። okay what is that process? that is a biochemical። ስለምንድነው እያወራን ያለ ነው? we are talking about waste management። so by definition ምንድነው ይሄ ነገር ሊያስተምረን የፈለገው? whenever you talk about biochemical oxygen demand ማለት አንድ ማይክሮ ኦርጋኒዝም ምን ውስጥ ውሃ ውስጥ የሚገኘውን ዌስት ማቴሪያል ብሬክ ዳውን ለማድረግ የሚጠቀመው የኦክሲጅን መጠን ማለት ነው። could you imagine ያ ይለካል። so let me rephrase that for you in English. Biochemical oxygen demand is the amount of oxygen a microorganism uses to degrade a waste material inside a water. Is that difficult to understand? Let me reiterate it for you. Biochemical oxygen demand is the oxygen requirement or the oxygen demand of a microorganism, or how much oxygen is a microorganism gonna use to completely degrade a waste material inside water ማለት ነው። አንድ ማይክሮኦርጋኒዝም ውሃ ውስጥ የሚገኘውን የዌስት ማቴሪያል ብሬክ ዳውን ለማድረግ የሚጠቀመው የኦክሲጅን መጠን ይለካል ማለት ነው። majority of the time ይሄ ቦድ የሚባለው ቁጥር ከ2 ሚሊግራም per deciliter አይበልጥም። okay most of the time ማለት ነው። ከዚህ መብለጥ የለበትም by definition. this is just a standard they actually released. so ከ2 ሚሊግራም ዴሲሊትር በላይ መብለጥ የለበትም። ታዲያ ምንድነው ጥቅሙ? ይሄንን መለካ ነው። okay ኮንሰፕቱን አንደርስታንድ አደርጋለሁ። አንድ ማይክሮኦርጋኒዝም ምን ውስጥ ሲዌጅ ሲስተም ወይ ደግሞ ሪቨር ውስጥ ካለ እና ያ ሪቨር ደግሞ በዌስት ማቴሪያል የተጠቃ ከሆነ ያንን ዌስት ማቴሪያል ብሬክ ዳውን ለማድረግ የሚጠቀመው የኦክሲጅን መጠን ምን ተብሎ ይታወቃል? ኬሚካል ኦክሲጅን ዲማንድ ይባላል። so by definition ኢምፖርታንት የሆነ ሪሌሽን አለው። okay የሚለካበት ትልቅ ሪሌሽን አለው። so let me ask you ይሄ ቦዲ የተባለው ቁጥር ማለት ነው BOD or biochemical oxygen demand ከ2 ሚሊግራም per deciliter ወደ 4 ቢያድግ if it goes to 4 ሚሊግራም per deciliter ምን ማለት ነው? ቀደም ብያቸዋለሁ። biochemical oxygen demand ማለት አንድ ማይክሮኦርጋኒዝም አንድ ምን ዌስት ፕሮዳክትን completely degrade ለማድረግ የሚጠቀመው የኦክሲጅን መጠን ማለት ነው። so this is an important number. directly እያንዳንዱ ውሃ ውስጥ የሚገኘው ነገር በማይክሮስኮፕ እያየን this is a microorganism this is something ልንል አንችልም። we have to be analytical አይደል? ኬሚካል እና ሜካኒዝሞችን መጠቀም አለብን። so by definition እዚህ ጋር የምትመለከቱት ቁጥር እየጨመረ ከመጣ if it is increasing ማለት ነው the number of microorganism inside the water ወይ ደግሞ እዛው ውሃ ውስጥ የሚገኘው የማይክሮኦርጋኒዝም ቁጥር በጣም ትልቅ ነው ማለት ነው። ኦኬ እያንዳንዱ ማይክሮኦርጋኒዝም የሚለካው የሚያስፈልገው የኦክሲጅን ዲማንድ ነው የሚለካው ማለት ነው። በጣም ሶፊስቲኬትድ የሆነ ሲስተም ነው። by definition ቁጥሩ
እየጨመረ ከሆነ ምን ማለት ነው? ሲግኒፊካንትሊ ላርጀር የሆነ ምን አለ? ማይክሮ ኦርጋኒዝም አለ ማለት ነው። ኦኬ ሶ ሞር ትሪትመንት ይፈልጋል ማለት ነው። ባይ ዴፊኒሽን ባዮኬሚካል ኦክሲጅን ዲማንድ ኢዝ ዘ ኦክሲጅን ሪኳየርመንት ኦፍ አ ማይክሮ ኦርጋኒዝም ቱ ኮምፕሊትሊ ዲግሬድ አ ዌስት ማቴሪያል ሃው ማች የሚለውን ነገር ነው የምንለካበት ማለት ምን ያህል ኦክሲጅን ይፈልጋል አንድ ማይክሮ ኦርጋኒዝም። ይሄ ቁጥር ትልቅ ከሆነ ያ ማለት ባይ ዴፊኒሽን there is a lot of microorganism ማለት ነው። ቁጥሩ ደግሞ on the other hand ትንሽ ከሆነ በጣም ኢንሲግኒፊካንት ከሆነ ወይ ደግሞ በጣም ትንሽ ከሆነ እዛ ውስጥ የሚገኘው የማይክሮ ኦርጋኒዝም ቁጥር ትንሽ ነው የሚለው ነገር ስለሚናገር ማለት ነው። ኦኬ that is the definition of what a biochemical oxygen demand. ኦኬ biochemical oxygen demand now በዛ ላይ ዲፔንድ አድርገን ትሪት መደረግ እንዳለበት ካወራን በኋላ ሁለት የተለያዩ ትሪትመንት ሜካኒዝሞች አሉ። ኦኬ whenever you talk about what wastewater management, so there is two different types. The first one is what primary treatment, ቀጣዩ ደግሞ secondary treatment ነው ማለት ነው። አሁን ለምናገር ከሆነ ትንሽ ኮምፕሌክስ ያደርጋል። primary secondary no, it's so simple. What does that mean by primary? Primary ማለት I just want you to remember ስለ primary waste water management ሲወራ always remember solid, okay, removal of solids. በአይን የሚታዩ ጠጣር ነገሮችን ሪሙቭ የማድረግ ማለት ነው። if there is a what if there is a plastic solid አይደለም እንዴ? of course it is. ለምሳሌ waste water ምን ውሃ አይደል እንዴ? ውሃ ውስጥ ፕላስቲክ የምታገኙ ከሆነ ያንን ሪሙቭ ማድረግ በአይን የሚታዩ ቪዚብል የሆኑ ነገሮችን ማለት ነው። okay if it is physically what the physical removal of solids, ፕላስቲክ ነገሮች የምታዩ ከሆነ ኦር ደግሞ some sort of እንደ ሶፍት አይነት ነገሮች የምታገኙ ከሆነ ያን ነገር ሪሙቭ ማድረግ በአይን የሚታዩ any kind of solid ማቴሪያሎች ካሉ of course ምን ታደርጉታላችሁ ማለት ነው። that process is called primary what treatment ማለት ነው። secondary ፕራይመሪ በአይን የሚታዩ ሶሊድ ነገሮች ከሆነ ሰከንደሪ ደግሞ ሞር አድቫንስድ ይሆንና ስፔሲፊካሊ ታርጌት የሚያደርገው ምኖችን ነው? ማይክሮቢያል ኦክሲዴሽን ወይ ደግሞ ማይክሮቢያል ሪሙቭን የማድረግ ፕሮሰስን ነው ፎከስ የሚያደርገው ማለት ነው። ኦኬ ዌስት ዋተር ማኔጅመንት you classify them into two. primary remove the solids, በአይን ይታያል አስወግደው፣ በአይን ይታይሻል አስወግጂው, as simple as that. now በአይን ከሚታየኝ የበለጠ ደግሞ of course that thing is what በዌስት ምን ተብሏል ማለት ነው? በጣም ኮንታሚኔትድ ነው ማለት ነው። ሶ ያ ኮንታሚኔትድ የሆነ ነገር I have to treat it የተለያዩ ምኖችን ተጠቅሜ ማለት ነው በጣም አድቫንስ የሆኑ ቴክኒኮችን ተጠቅምና I will be treating it ማለት ነው። we call that kind of treatment welcome to secondary treatment of what of wastewater ማለት ነው። okay wastewater by definition, so do not forget about this now. ከዛ በኋላ ሶልዌይስ እንግዲህ በፊት እንዴት ነበር? በጣም እንደነቅ ነበር አይደለ? ሶ እውነት ለመናገር አብዛኛው ህፃን እያለን የምናውቀው ነበረ። ግን ደግሞ ምናችሁን በምትከፉበት ሰዓት whenever you guys open the tap water ወይ ደግሞ ቧንቧችሁ በምትከፍቱበት ሰዓት ፈሽ ብሎ ነጭ ነገር ይወጣ ነበር አይደለ? welcome to chlorination. of course የሁላ ነገር ጋለፈ በኋላ after መጀመሪያ primary ውስጥ ይገባል። primary waste water treatment አለ። ከዛ በኋላ then comes the secondary። ከዛ በኋላ መጨረሻ ላይ ደግሞ ክሎሪኔት ይደረጋል። then that's why the whitish kind of substance that you guys find ቧንቧ ውሃ ውስጥ የምታገኙት ያንን ነጭ ነገር የምታገኙት is because of the chlorination ማለት ነው። chlorine is an extremely well ቶክሲኖ በጣም ቶክሲኖችን በማጥፋት ደረጃ በጣም ስትሮንግ የሆነ ኮምፓውንድ ነው። ኦኬ we were just discussing whenever you talk about biomining inorganic ከሆኑ ምኖች ሞለኪውሎች መካከል አንዱ ነው። ኦኬ whenever it is in a larger amount, whenever it is significantly high, that's why እኮ አይደለ በጣም በሚመጣበት ሰዓት ቧንቧን ኮንሱም ባታረጉ ይመከራል የሚባልበት ሪዝን ያ ነው። ኦኬ yes sometimes በጣም በፕሬሸር በሚመጣበት ሰዓት ከለሩ ወደ ነጭ ሊቀይረው ይችላል። ግን ፒውርሊ ፕሬሸር ሳይኖር ነጭ ውሃ እየወረደ ከሆነ significantly concentrated ስትቀምሱት there is something not correct with regard to it, that means significantly high amount of chlorine አለው ማለት ነው። okay not only for the pathogens but for ourselves ራሱ መጠንቀቅ አለብን። okay I'm just reminding you whenever there is a significantly large amount of chlorine, don't drink it, just use it for something else. ለማጠብ let's use it for anything else. ሻወር ለመውሰድ፣ ልብስ ለማጠብ፣ እቃ ለማጠብ, there are a lot of things to get washed አይደል? ዩኒፎርማችሁን ለማጠብ perhaps you can use it, who cares, right? You can just use it for anything except do not ingest it in, okay? By definition that does not mean chlorinated የሆነ ውሃ ደግሞ አጠጡ አላልኩም። okay you guys are just stop please. no I did not say that. chlorinated የሆነ ውሃ ኤክሰስ ሲሆን ሁሉ ነገር ኤክሰስ ሲሆን ማራሱ ምን ይላል? እጅ ይላል right? so similar to that, do not get consuming a significantly high chloride content ያለውን ውሃ ማለት ነው። that is what I'm trying to tell you. okay as simple as that ማለት ነው። as simple as that. now as always Lucy Bridge Academy ላይ ምንድነው we follow an active learning what pathway አይደለ እንዴ? ሁሉ ጊዜ ምን ማድረግ አይደለም። there is not always about what having a passive learning technique እኔ እዚህ ጋር ቆሜ እናንተ ማስተማር ቻንስ እኔም ከእናንተ ስለመማር ማለት ነው by definition. okay you guys have to ask yourself, one of the most effective way that you can do active recall or active learning is by asking yourself a question. Now question number 1, how do microorganisms help in extracting what metal through the process of biomining? Very good. ምን እየጠየቃችሁ ያለው so at the start of our discussion ምን ነበር የተመለከትነው? በምን አይነት መንገድ ነው የተለያዩ ማይክሮኦርጋኒዝሞች ምድር ውስጥ የሚገኙትን ምኖችን ሜታሎችን ኤክስትራክት ለማድረግ የሚጠቅሙት using the process of biomining በምን አይነት መንገድ ነው የሚል ጥያቄ ነው የጠየቀው ማለት ነው እዚህ ጋር። okay is it difficult?
Of course not. As always, ከመመለሴ በፊት I will give you 5 to 10 minutes በደንብ አንደርስታንድ አድርጉት፣ አሲሚሌት አድርጉት፣ pause the video ከዛ በኋላ you'll get back to me ማለት ነው። As always, I will be here, or literally right here, standing and waiting for you. So, take 5, take 10, I'll be here. So, አሰላሰላችሁ በደንብ? Very good. So by definition ምንድነው የተመለከተው? One of the most what? Thiobacillus ferrooxidans አይደል እንዴ? TF ብለን እንጻፈው። We don't have to write it all over again. So Thiobacillus ferrooxidans we just discussed አይደለ? It specifically lies at the surface of what? At the surface of a copper rock. አይደል እንዴ? Copper rock ላይ ምን ያደርጋል ማለት ነው? Most of the time የሚገኝ bacteria ነው. So by the process of what? By the chemolithotroph. Do not forget about this term, chemolithotroph. So what does that mean? Chemolithotroph by definition means any kind of organism that gets its energy from oxidizing an inorganic material. እዚህ ጋር የምትመለከቱት inorganic material oxidize በማድረግ energy produce እንዲያደርግ ያደርጋል ማለት ነው። Oxidation energy produce ያደርጋል። by definition ይሄን energy ደግሞ ማን ይጠቀማል? እዚህ ጋር የምትመለከቱት ባክቴሪያ ማለት ነው። so እንደነዚህ አይነት ሜካኒዝም የሚከተል ባክቴሪያ ካለ by definition we call this process what? Biomining ማለት ነው አይደል? የሁለት ቃላት ጥምር ስለሆነ bio is life, mining is mining. Of course, mining ማድረግ ነው። ምንም ታምር የለም። Biomining. That is exactly what it is, okay? Do not forget about this. Mining ማለት ነው። Biomining. So, by definition, this kind of process, okay? የት ነው ላይ የሚያደርገው? Copper rock ላይ የሚያደርገውና oxidize የሚያደርገው ለእኛ ብሎ ነው እንዴ? እኛ ማይን እንድናደርገው አይደለም። Absolutely not. This is survival, okay? This is absolutely what? Survival ስለሆነ. Okay? Survival ስለሆነ ማለት ነው, okay? Survival ነው. It's not going to survive if it does not get enough amount of energy. እኔ እኮ እዚህ ጋር ቆሜ እናንተ ማውራችሁ እኮ ቅድም ራሳ ላይ ወይ ምሳሳ ላይ ያጠፋሁትን ምግብ ወይ ደግሞ ካሎሪ በርን እያደረኩኝ ነው right እናንተ ቁጭላችሁ ኮንሱም ስታደርጉ ይሄንን ኮንቴንት then eventually you guys are consuming energy በምን ይመስላችኋል ታዲያ አይናችሁ እንደዚህ ብላ ጆሮአችሁን ሰጣችሁን እየሰማችሁ ያላችሁት any time even እንኳን እንደዚህ aware ሆነን ይቅርና when we actually sleep there is something called basal metabolic rate, okay? BMR የሚባል ነገር ማለት ነው. So even when you are actually sleeping there is significantly what energy consumption taking place though yes amount ትንሽ ሊቀንስ ቢችልም ማለት ነው. Okay, so by definition that is the process ማለት ነው. This is the way, the mechanism by which it is actually involved in the process of what? Biomining. The moment oxidize በሚያደርግበት ሰዓት ይሄ ኮፐር ምን ውስጥ ይሄዳል ማለት ነው? በጣም አሲዶችን የተለያዩ ኤንዛይሞችን ማን ሪሊዝ ስለሚያደርግ ይሄ ባክቴሪያ ሪሊዝ ስለሚያደርግ ኮፐር ሞለኪውሎችን ለመሰባበር ስለሚጠቅም በሚሰባበርበት ሰዓት ደግሞ more easily available ወደ መሆን ይሄዳል ማለት ነው. Okay, it gets more easily available ማለት ነው. That is the mechanism by which different organisms are actually involved in the process of biomining. Okay, in the process of biomining. Now, what is the key difference between what? Primary and secondary wastewater treatment. Oh, this is so simple, right? ለእናንተማ በጣም ቀላል ኤግዛምፕል ሰጥቻችሁ ነበር። ፕራይመሪ እና ሰከንደሪ ታዲያ ምንድነው ልዩነቱ? What the difference between primary and secondary wastewater management? Now, as always, take 5, take 10 ለመናገር ከሆነ ይሄን ነገር ደቂቃ ራሱ መስጠታችሁ take 2-3 minutes ምን ብላ ለመጨረሻ ላይ ያነሳን ሁለት ትልልቅ ልዩነቶች ነበሩ አይደል እንዴ? ፕራይመሪን ስንመለከት ምንድነው? ሰከንደሪ ማለት ምን ማለት ነው? ከሰከንደሪ በኋላ ደግሞ ክሎሪኔሽን ይመጣ ነበር ተባብለን ነበር አይደል? If there is excessive amount of chloride inside the water and the water actually turns its color, it is advisable not to consume that specific time. Okay, it is advisable, just let it be. ክሎራይዱ ካለቀ በኋላ ኮንሱም ብታደርጉት ይመከራል። Now, getting back to our discussion, what is the difference between primary and secondary wastewater management? ምን ይመስላችኋል? ሲምፕል አይደል? So by definition ምን ብለን ነበር አቀደም? Whenever you talk about primary በምትመለከቱበት ሰዓት ምን ማለት ነው? It means what? Solid, right? Solid ማቴሪያሎችን ምን ማድረግ? Remove ማድረግ ማለት ነው. If you find a water and you find a solid waste በአይናችሁ ማየት የምትችሏቸው የተለያዩ solid የሆኑ waste ማቴሪያሎች ካሉ እነዛ ምን ማድረግ? ማስወገድ. By definition we call them what? Primary wastewater treatment ማለት ነው. ከዛ በመቀጠል now when you go to the secondary one ስለ secondary ደግሞ in detail ስንመለከት okay secondary ስንመለከት ምንድነው ማለት ነው? ሞር ማክሮስኮፒክ ይሄ ነገር ኦፍ ኮርስ በአይን ማየት ስለምንችል ምን ብለን እንጠራዋለን? ማክሮ ነው አይደለ? ማክሮ ማለት ትልቅ ማለት ነው። ስኮፒክ ማለት ስኮፕ ማለት ማየት ነው። ሶ በአይናችን መመልከት የምንችላቸው እነዛ ሶሊድ ፕሮዳክቶችን ወይ ደግሞ ሶሊድ ዌስቶችን ከዋተር ሪሙቭ የምናደርጋቸው ከሆነ by definition we call that primary wastewater management ወይ ደግሞ primary wastewater treatment ተብሎ ይታወቃል ማለት ነው። when you talk about the secondary one ስንመለከት ደግሞ it focuses on what? It focuses on the microbial aspect. Okay, it just focuses on the microbial aspect ማለት ነው። ማይክሮኦርጋኒዝሞችን ሪሙቭ ወደ ማድረግ ደግሞ ሁለቱም ፕሮሰስ ማይክሮኦርጋኒዝሞችን ስፔሲፊካሊ ታርጌት ያደረገ ደግሞ ከሆነ we call that process what? By definition it is a secondary wastewater treatment ማለት ነው። Okay, secondary wastewater treatment ነው ማለት ነው። This is it. This is our definition in general ማለት ነው። Okay, now
as always next topic of discussion ናችን ምንድነው part 3 ላይ እንገናኛለን ብያችሁ ነበር። በሚቀጥለው ሴሽናችን ደግሞ ስለምንማማራለን in detail about what in detail about bioremediation የተባለ process ስለ biogas ስለ biofuel composition more in detail የተለያዩ ሶስት ክላሲፊኬሽኖቹ ምን እንደሆኑ ተመልክተን የምናገባደው ነው ማለት ነው። what are we discussing? We are discussing about 1.6 health and well-being ሚለው ዲስከሽናችን ላይ ነው የምንገኘው። ከዚህ በፊት የነበሩትን ቪዲዮዎች ያልተመለከታችሁ ካላችሁ go back and watch them. What the heck are you guys doing here? Go back right now and watch every single video ማለት ነው። Okay, step by step ስለተቀመጠ ማለት ነው። Just like a ladder አንድ ባንድ እዚህ ጋር ደርሰናል። የሚቀጥለው ሴሽናችን similar to this interesting በጣም attractive በሆነ መንገድ የሚቀርብ ይሆናል። As always ዌብሳይታችንን www.lucybridgeacademy.com ጆይን ማድረግ እንዳትረሱ። በጣም አድቫንስድ የሆኑ የተለያዩ ሾርት ኖቶችን 10,000 በላይ ኩዌስችን ባንኮችን የምታገኙበት ከ5 በላይ ቋንቋ አክሰፕት ማድረግ የሚችል የራሳቸው የሆነ AI አሲስታንት ኢንኮርፖሬት የተደረገበት በመቀጠልም ካላችሁበት ቦታ ሆናችሁ ያለምንም ሀሳብ ቤት ነኝ ካፌ wherever you guys are ኦፍላይን አክሰሲቢሊቲ online ኢንኮርፖሬት የተደረገበት ፕላትፎርም ስለሆነ go to www.lucybridgeacademy.com ሞባይል አፕሊኬሽናችንን ማውረዳችሁን እንዳትረሱ። የቴሌግራም ቻናላችንን @lucybridgeacademy ብላችሁ ጆይን አድርጋችሁ ሀሳቡና አስተያየታችሁን አጋሩን። እናስተካክለው ነገር ካለ የምንጨምርላችሁ ማንኛውም አይነት ኮመንት ካላችሁ ፎርዋርድ ወደ ማድረግ አትፍሩ። ኦኬ እያለኑ ኮመንት ሲሪየስሊ ስለምንወስድ ማለት ነው። in addition የዩቲዩብ ስራችን የዩቲዩብ ቻናላችን እጅጉን አብሶ ስለሚረዳን የእናንተ ሰፖርት የእናንተ ድጋፍ በጣም ስለሚያግዘን ላይክ ኮመንት ሰብስክራይብ ኮፒ ሊንክ ማድረጋችሁን እንዳትረሱ። ኦኬ again to you guys remember የዩቲዩብ ቻናላችን እጅጉን ብዙ ሰዎች ጋር ተደራሽ እንደሆን ስለሚያግዘን subscribe as always ማለት ነው። ኦኬ በቀጣይ ሴሽናችን what is it going to be? It is the part 3 discussion of 1.6 health and well-being ማለት ነው። እስከዛው ድረስ አፖሎን ተስፋዬ ነበርኩኝ ከሉሲ ብሪጅ አካዳሚ ቻው።